Umphathiswa wamapolisa kwikhefu elikhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu ukukhanyele ukuba wakhe wacela uBrown Mokgotsi ukuba aququzelele isidlo sabo ephikisa izityholo zobudlelwane babucala naye. Isithethi sezemfundo eGauteng uSteve Mabona uthi akukhange kubekho magingxigingxi ekuqaleni kweemviwo zematriki zokuphela konyaka namhlanje. Molweni emakhaya, singonondaba belijelo losasazo sesilungele kaloku kuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Umphathiswa wamapolisa kwikhefu ekhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu ukukhanyele ukuba wakhe wacela uBrown Mokgotsi ukuba aququzelele isidlo sabo ngaloo ndlela ephikisa izityholo zokuba ubudlelwane babo bufikelela nakubomi bacala kuquka namatheko asekuhlaleni. UMnumzana Mchunu uyaqhuba nokunika ubungqina kwikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo ezenziwe nguNjengele uNhlanhla Mkhwanazi zorhwaphilizo, ulwaphulomthetho nobutshijolo ngakwinkonzo yesipolisa. UMnumzana Mchunu uxelele le komiti yesikhawu yepalamente yokuba nakanye uNotshe zange afune imali okanye amanye amaqithiqithi kuMokgotsi ekwazikhaba ngawomani izityholo okanye incingane yokuba kwafakwa ifuthe elingafanelekanga kuye nguMokgotsi. Now, I didn't know any dinner. I didn't organize any dinner. I didn't send any list. And when I saw the list of people called, said to be my invitees, I know of no one here. There's no one that I know that I would have invited to such a dinner. It's impossible. It's impossible to just find yourself a list of people flying and saying they are coming to your dinner. So I deny with evidence that I had anything to do with that dinner sponsored or said to be sponsored by Matlala, nor did I ask him directly or indirectly via any person to organize any dinner for me. If somebody went on to do this, it was not on my behalf, not in my name. I never associated or got involved in such. It was all a surprise to me when all these things unraveled afterwards. NgokukaMnumzana Mchunu indlela uchaza ngawo lo mba kaMokgotsi uNjengele Mkhwanazi nebatha esithi ijoliswe ekudaleni ukuba kuthandabuzeka ukuthembeka kwakhe yena Mchunu. What complicated things in my view is that when General Mkhwanazi made his statement on the 6th of July, he then tells the public something twisted. He says, Minister Mchunu said he doesn't know Brown Mokgotsi in Parliament, which I never said. I never said. But he tells the public something twisted, saying, I said in Parliament, I don't know Mokgotsi. When I actually said I don't know the person who was on the phone, not Mokgotsi. And that was not Mokgotsi. He told that to fit his narrative, if he was not making a genuine error on his part, one of the two, he can explain what he was doing, whether it was an error or he said something to the public that was calculated to suit his narrative. Usaqhuba uMnumzana Mchunu nokujikwa ngemibuzo ngamalunga lekomiti yesikhawu yepalamente ephanda ulwabhico lwezityholo ezenziwa nguNjengele Mkhwanazi zobudladlunge, ubutshijolo nolwaphulomthetho kwinkonzo yesipolisa nengali yomthetho ngokubanzili. A police officer can't talk like that. Isithethi sezemfundo eGauteng uSteve Mabona uthi akukhange kubekho magingxigingxi ekuqaleni kweemviwo zematriki zokuphela konyaka namhlanje. Oku nanjengoko ijelo lendaba le-SABC lityelele isikolo iKusasa Comprehensive School ukuhlola usuku lokuqala lweemviwo. Inqununu yesisikolo ithi iqinisekile ukuba baza kuba nebhongo ngeziphumo zabafundi zababo.
Iziko lendaba ze-SABC livakashele isikole ikusasa comprehensive njengoba iqalileke ivivinyo ikaMatikiletsheni. Uzokhumbula ukuthi ke abafundi okulindeleke ukuthi babhale la eNingizimu Afrika babalelwa ku-900,000 kanti sivakashele esinye seyikole la sibone khona abafundi beyilungiselela njengoba bebhala ke isifundo lesifaka ke icomputer okuthiwa ke iCAT. Baqale noma bazoqala ngehora lesishagalolunye ke ukubhala, kanti ke uma ngabe sizwa ngabo bayasho ukuthi ke bayimisele kakhulu futhi bazophasa ngamalengiso. Angithuleke obambe njengothishanhloko kulesi sikole ke uMambhele Mabundo kuyena ozosichazela ngamalungiselelo alesikole, asitshela ukuthi ke nangokuthi imphumela abayilindele ithini. Mama, sikubingelela sikwamukele emsakazweni. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho, sibonile ingane zakho zijabule zithi ziyimisele. Isikole sona sikulungele yini ukuthi siqale ukubhala ama exams? Ngiyakubingelela nabo bukeli. Isikolo sizimisele, isikolo ngomumo ukuthi lama exams ayohamba kahle from ekuqaleni kwanamhlanje ukufikela ekugcineni. Sizimisele ngempela, siready siyisikole, nezingane zethu ziready la zikhona. Zithini izingane mangabe nikhuluma nazo njengoba wena ungasho ukuthi ziyimisele zona ithini uma ngabe nje nizama ukuxoxa nazo? Izingane zizibona nje sezingale kukaMatikiletsheni, sebazibona nje base UJ, sebazibona base UP, bazibona ba outside of ikusasa comprehensive school, ukubonisa ukuzimisela kwabo ke lokho. Imngeza uthi isikolo ke sikhipha ama distinctions ngonyaka odlule, niphase kanjani nanokuthi kulonyaka nilindele ukuthi niphase kanjani? Ama distinctions isename yethu yesibili, isename yalesikolo, into yethu ke leyo. So sizimisele and siyazi, siyathemba futhi ukuthi sisazowakhipha na kulonyaka odlulile sithole 95.8% and ama distinctions angisakhumbuli nokuthi mangaki ngendlela ebemaningi ngakhona, angisakhumbuli nama bachelor passes. So ngithemba ukuthi na kulonyaka siyodlula ke kulawo ma distinctions, na kulonyaka siyodlula futhi kuma bachelor passes is now, and I pass percentage esibhekene nayo kulonyaka sibhekisela la ku-98%. Umphathiswa wezemfundo eFreystata uthi balithembile iphondo labo ngabafundi bematriki ku-2025 ukuba baza kuligcina isihlalo sokubankqenkqeza phambili ngeziphumo kweli jikelele. Umphathiswa wezemfundo uGqirha Mamiki Maboya uthi isebe lakhe linikeze inkxaso kangangoko kubafundi bebanga lika-grade 12 ukuqinisekisa ukuba bayafikelela kumyinge ka-95% abanethemba lawo ekhatshwa impumelelo ka-50% yokuphumelela ngebachelor. Nanjengoko abafundi bematriki kulonyaka ka-2025 bechophela imviwo zabo zokuqongqotha unyaka, iphondo laseFreystata lithi likulungele nkalo zonke ukuqaqamba emagqabini ngeziphumo. Abafundi abangaphaya kwama-48,000 babhalisele ukuphokoza ololwazi bekudala belungxongxotha minyaka le. Kambe ke inkxaso ngokwasengqondweni nangokwemvakalelo ithe yanikezwa kubafundi. Futhi ke isebe lezemfundo likwakhankanye ukuba imigqaliselo yokhuseleko icwangcisiwe ukulungiselela nantoni na engathi yehle. Ukanti ke ukubethelela wenkuthazo kuvakaliswe imfundo njengomthombo wobomi, kusithiwa mabahambe ngalamandla banawo bonke abafundi bematriki ibe mhlophe indlela yabo yemviwo. Sinamkele khona kwindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa, ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba kamcofi usubscribe, sibongoza wenze njalo xa sihlabela mgama.
Umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa uthi uza kuhlomla kuphela malunga nezityhilelo zekomishoni kaMadlanga kwakunye nekomiti yethutyana epalamente xa umsebenzi wabo ugqityiwe. Ikomishoni kunye nekomiti yasepalamente baphanda amabango abekwe lipolisa eliphezulu KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi okungenelela kwezopolitiko kunye nokungena kwamapolisa ngamaqelo lwaphulomthetho. Kwiveki ephelileyo umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu osekhefini uxelele ikomiti yesikhawu ukuba umxelele uRamaphosa ngokuchithwa kwegqiza elalisekelwe ukubulawa kwabantu ngenxa yezopolitiko kwaye umongameli wavuma. Umongameli Ramaphosa uphendule ngemiba eyohlukeneyo netshisa ibunzi kweli ngaphandle kwendlu kaGqirha Tlowcholo eSoshanguve. Ebuzwa ukuba ingaba ngenene umphathiswa wezepolisa uSenzo Mchunu wamazisa kusini nangokubhangiswa kwegqiza elalisekelwe ukuqubusana ngokubulala kwabantu ngenxa yezopolitiko i-Political Killings Task Team kwaye ingaba wangqwala na. Uphendule wathi, as the person who appointed the commission, I will await the moment when the proceedings end and when a report is tabled to me before I comment. I cannot run a contemporaneous commentary about the proceedings that are taking place. uRamaphosa ukwathe ebengazi nowathwethwa ngesiphakamiso se-DA sokuguzula komthetho we-BEE kwaye lo mbutho awukathethi naye ngalenyewe. What they are suggesting is what I have not yet seen. Currently we have a BEE policy that is rooted and underpinned by our constitution and the laws that we have passed. So if anyone wants an amendment to the BEE legislation, they must table their proposals. They must be taken for discussion in Parliament. Umongameli umtholele umnqwazi uGqirha Tshulu ngendima edlaleleyo kwinkululeko yeli. uGqirha Tshulu nobebhiyozela eminyaka elikhulu ngomvulo wazalwa owawungeyona mbasa iphezulu kwi-ANC isithwalandwe se-Aparankwe. He reiterated that in our conversation with him, and he said that he'd like the leadership to continue itself with greater dedication, but also to focus on the economy. And I found it quite enlightening that even at 100 years of age, that Tsholo's mind is still sharp. Ephendula ngenhlangano ezibuphakathi kombutho wamanyano yabasebenzi iCOSATU kunye ne-ANC, uRamaphosa uthe injongo zale nhlangano zibikuqinisa ubudlelwane kwanokufumana izisombululo kwimiba lemibutho emibini engaboni ngasolinye kuyo. Lubuyele kwakhona uviwo lwesimangalo sesincwase esingafanelekanga esifakwe ngunobhala wejaji uAndiswa Mengo etyhola umongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge ngesincwaso esingafanelekanga. Namhlanje kuviwa ubungqina obuqukumbelayo kwesi simangalo. Okhokhela ubungqina uAdvocate Skeppers uphawule ukuba isigqibo sakuthathwa leliqonga siyakubonisa mhlophe ukuba inkonzo yobulungisa izinikele kusini na ukuqinisekisa ukuba malungu phezulu kule nkonzo athatha uxanduva ngezenzo zawo. The outcome of these proceedings will speak to the very heart of public trust in the judiciary. It will demonstrate whether our system of justice has the courage to hold even its most senior members accountable when confronted with serious allegations of misconduct. The central issue in this matter for determination is clear: whether the conduct of the Judge President constitutes sexual harassment and whether that conduct amounts to gross misconduct within the meaning of the Judicial Service Commission Act and the Code of the Judicial Conduct. It is common cause that the respondent, Judge President Mbenenge, sent sexually charged WhatsApp messages and unsolicited images to the complainant, Ms. Andiswa Mengo, a judge's secretary. The defense advanced by the respondent that he misread signals or misunderstood intentions does not withstand legal scrutiny. The proper test is not his subjective belief, but an objective one. If we look at the evidence of the complainant,
What emerges from this body of evidence is a deeply troubling pattern of behavior. It was persistent and unwanted and inappropriate advances from a senior judicial officer towards a subordinate employee. Ikomiti yePalamente yemfundo ephakamileyo ikwiYunivesithi yaseFort Hare Deecken eMpuma Koloni uyokufakana imilomo nesigqeba solawulo kunye nabafundi beliziko. Olutyelelo ngumvuka kulandela uqhankqalazo lwabafundi olubone kutshiswa izakhiwo. Abafundi banyanzelisa ukuba kubanjwe unyulo lwebhunga elimele abafundi iSRC nokuhlala kwenqununu njingalwazi sakhela buhlungu phakathi kwemiba. uAbongile Yantyis ulandela elinqaku. Igalelekile ikomiti yasePalamente ejongene nemfundo ephakamileyo nalapho ke ngokuba zokuqhuba intlanganiso kunye neziphathamandla zakule dyunivesithi. Basive kwabafundi bana baziva njani nje belapha. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho tata. iPalamente ifikile apha kwanocollege. Ningabafundi niyibona njani? Mandibulise nakubabukeli. Siyabulela ngokuba ifike iParliament and ngokwesibini kuyabonakala uba abafundi iyabakhathalela not into engenzekiyo ke apha ngaphakathi esikolweni. So we are hopeful that at least izinto that esizikhalazelayo singabafundi eziquka iSRC elections, eziquka uba iCouncillor must be dissolved, eziquka uVice Chancellor bamakahambe kunye ne-safety ne-security yabafundi ne-residencies eziconducive ayo yonke loo nto izahoyeka after ukufika kwePalamente. Anixhalabanga ukubana mhlawumbi lo nyaka ngaphela kungabuyelanga kumagumbi okufundela? We are sibabafundi siyafuna ukubuyela because we want to complete studies, but at the very same time ezi issues siyazifuna uba maziconjululwe so that at least we are going to go back with clear minds, safe. Kuye ku-militarize campus, kuye kudutyulwa abafundi njengoba abafundi ababili bedutyulwe nge-live examination. They are critical in hospital as we are speaking. So sizabuyela eziklasini, we are willing to do that, but we will await the outcomes of the portfolio committee here, whether they satisfy us for us to go back to classes and study further. Enkosi kakhulu. Nizwele komnye wabafundi balapha kwanocollege besithi noko banethemba ubana nje befikile iParliamente noko nezi zinyanzeliso zabo zothi zithathelwe ingqalelo. Urhulumente waseZimbabwe nowaseMalawi bazinikele ekuthabatheni kuba amaxabiso ezempilo nokubuyiselwa emazweni wabo abathe bangamaxhoba kungquzulwano lwebhasi oluthe lwabulala 44 wabantu kuhola wendlela uN1 kufuphi naseLouis Trichardt eLimpopo kweentsuku ezingaphaya kweveki ezidlulileyo. Abemi abangama36 nabasibhozo baseMalawi baye behlukana inyama nomphefumlo ngexa ibhasi ibigcwele ngokugqithisileyo ikhwelise abantu abangama91 besuka eGqeberha besiya eZimbabwe naseMalawi iye yabhukuqa. Ngokwequmrhu lolawulo lwezithuthi ezindleleni le bhasi ibingakulungelanga ukuba sendleleni inezixhobo zokumisa isithuthi ukutsho i-brakes ezinhlanu ezingasebenziyo kwezilishumi ezidingekayo. Amagosa aphezulu kurhulumente lwaseZimbabwe naseMalawi anqinisise ukuzijula ijacu ekubeni inyandenye norhulumente weloMzantsi Afrika ukuqinisekisa ukuba abo bangasekhoyo bayafika kumazwe wabo. Government of Zimbabwe will cover the repatriation costs of the deceased to Zimbabwe for burial, payment of hospital bills for the injured who are receiving medical treatment at various hospitals in Limpopo province. The government of Malawi, through our mission in Pretoria and the consulate in Johannesburg, is working closely with the Limpopo provincial authorities, the task team on the accident and also the bereaved families to ensure that all necessary formalities are completed for the dignified repatriation of the remains to Malawi.
kambe ke intsapho zabalishileyo elimiweyo zivakalise umbulelo ngenkxaso eluqilima ephuphuma kurhulumente wephondo laseLimpopo. Kananjalo inkulu-baphathiswa yaseLimpopo uPaul P. Ramathupa uthi inkqubo yokuhlolwa kwemizimba ifike kwisigaba sesithathu samaphethelo. uRamathupa uthe bonke abaswelekileyo bafumanekile ngqo logama abali-17 bethe bafunyaniswa ngokomkhondo weminwe nangokuhlolwa kwencindi yemfuza. Ukanti ke iziko elijongene nengozi ezindleleni iRoad Accident Fund lithi liza kulandelela iinkqubo zophando ezifakiweyo ngabantu abathe bachaphazeleka kolu ngquzulwano. Ziphelile ke mawethu besinilungiselele zona ngale yure ezinkulu ziyabuya pha ngentsimbi yesixhenxe malanga okwangoku manithe ndithi cha. Inkosi.